Reserva Natural Laguna de Chicabal. Debido a la posición geográfica privilegiada, Guatemala cuenta con las reservas naturales más variadas en Centroamérica, entre las cuales encontramos majestuosas montañas, imponentes cataratas, cristalinos ríos, lagunas y hermosos lagos. Estas reservas naturales sirven de hogar a las más variadas especies de flora y fauna. Sus fuentes naturales de agua son sinónimo de vida, ya que contribuyen a preservar la existencia. Uno de los refugios naturales con los que cuenta nuestro país es la Laguna de Chicabal, reserva natural de agua, situada en el cráter del volcán del mismo nombre, que se encuentra ubicada en San Martín Zacatepeques, municipio del departamento de Quetzaltenango. La Laguna de Chicabal, desde tiempos inmemorables, ha sido un centro ceremonial para celebrar la vida y la muerte de la Madre Naturaleza, para observar los cambios de los siglos, y para los no nativos del lugar, como una reserva natural de esparcimiento, por lo que es frecuentada tanto por turistas nacionales como extranjeros. La problemática ambiental de la zona la constituye principalmente la deforestación en las faldas y cráter del volcán, pérdida de flora, fauna, hábitat y erosión del suelo, provocando la extinción de las especies en el área y posiblemente eliminación física de una población o comunidad. Debido a la distancia fuera del pueblo de San Martín y a lo importante del área como zona ecoturística, actualmente este lugar cuenta con poca y no muy efectiva señalización dentro del área, tanto para la conducción hacia la laguna como para el mantenimiento de la misma. Esto no ha permitido el acceso inmediato a las personas que desconocen el área y al lugar en sí para su conservación ecológica. Por tal razón proponemos una mejor alternativa visual de señalización. Proyecto de señalización para la Reserva Ecológica Laguna de Chicabal, por los estudiantes de Diseño Gráfico y Publicidad del segundo semestre de la Universidad Francisco Marroquín de Quetzaltenango, bajo la dirección de la licenciada Gisela Argueta.